Dit tranquillement sur Brookhaven quand tout d'un coup on entend ces bruits de sorcières qui sont très bizarres. Wesh. Ils sont bizarres ces bruits. Wesh, c'est quoi ça? Wesh. Les gars, c'est très bizarre. Non mais ça va s'arrêter quand ces bruits? Pas d'inquiétude, je crois que c'est un bug qu'il y a dans le jeu. Mais oui, je me rappelle, avant, il y a 1 an, 2 ans de ça, il y avait déjà ces bruits. Et il y en a plein qui ont réagi, mais what? Je crois que c'est un bug, hein. On aurait dit une sorcière, mais c'est plus Halloween depuis longtemps, wesh. Non, non, mais là, les gars, là, je suis désolée, mais c'est flippant, là. Non, non, mais là, c'est flippant.